Iawn, dyma ni wedi cyrraedd Bolton, stadiwm tough sheet, gobeithio fydd o ddim yn gwrnod tebyg i hynny i Wrecsam. Wedi enw'r tîm, Refn i fewn, dwi'n cymryd ar y dde, falle bydd James Green yn chwarae ar y dde. Newid eitha ymosodol, fyswn i'n dweud. Beth ti fel o'r tîm, a cyfleoedd ni heddiw? Falle bod o'n arbrofi, falle mae'n gyfod, does ddim lot o ddisgwyliadau ran pwyntiau heddiw, falle bod o'n taflu Refn i mewn i weld beth mae'n gallu neud. Mae'n mynd i fod yn gêm fawr, dwi'n meddwl, a mae'n teimlo fel bod ni wedi cyrraedd lefel wahanol, so gan i weld beth ddigwyddith, ond dwi'n edrych ymlaen. Da ni disgwyl 5,000 ar hugain yma, so mae lefel hollol wahanol, tîm Bolton yn edrych yn gry iawn. Nes ti ddeud yn ystod yr wythnos, falle bod ti'n disgwyl colli, nes i ddweud gobeithio am gêm gyfartal. So ni'n cymryd gêm gyfartal rwan, mae rai fi ddweud, beth ti'n teimlo? Dwi yma am y profiad, mae o'n, fel dwi'n dweud, free hit, dim opsiwn yn pwyntio heddiw. Oedd ennill yn Wickham yn cymryd y pwysau ffwrdd. Mae jyst yn teimlo bod ni wedi codi lefel yma, ond hen Gold Park i wrth gwrs, a fi ddo eisiau profi pwynt, so dwi dal yn meddwl falle gawn ni gêm gyfartal. Wel, Bolton Wanderers dim, Wrecsam dim, gêm gyffrous, dros 5,000 ar hugain o bobl, ac 6,000 ar hugain. Wrecsam yn gwneud lot mwy o sŵn o lle o'n i'n sefyll beth bynnag, a gêm Bolton yn well tîm na ni hanner cynta. Dwi'n meddwl oedden ni'n gystadleuol iawn yn yr ail hanner, ond safon yn amlwg yn uwch na llynedd, a Wrecsam wedi ymdopi yn arbennig o dda yn erbyn un o dimau mawr y gynghrair yma. Felly dwi'n hapus iawn. Ifor, beth ti'n feddwl? Grêt. Lot gwell na ni'n disgwyl, o'n i'n ofni cweir, neu buddugoliaeth hawdd iddyn nhw, ond yn meddwl bod ni wedi gymryd reit da. Gethon nhw 20 munud, yn rheoli bob dim, yn ailgylchu'r bel, a jyst mwyn y lain yn hanner ni, ond raddodd ni mewn i'r gêm. Cystal â nhw yma, rhai yn ei gofio yn cael perfformiadau gwych, Dobson, Refn, Conquo, gwych hapus iawn, werth dod yr holl ffordd. Nes i ddeud fod yn gobeithio gael gêm gyfartal, a mae fi gyfalau, o'n i fwy gobeithiol na hyderus, ond perfformiad arbennig o dda, gweld y tîm yn cryfhau trwy'r gêm, dwi'n meddwl, yn dangos i fatha'r ffordd oedd yn gallu ymateb yn gorfforol. Dwi'n meddwl oedd y tîm Bolton yn fwy athletic a cryfach, cyflymach yn dechrau'r gêm, ond nath Wrecsam yn dopi efo hynna, chwarae'n dda. Hawdd anghofio bod Max Clywith yn chwarae yn y gynghrair genedlaethol 2 flynedd yn ôl, ac yn edrych yn gyfforddus yn y lle. Y Conquo i fi oedd chwaraewyr y gêm, ond mae Refn a Dobson yn chwaraewyr da, a hyn o pan ddoth Rathbone ymlaen, oedd o'n amlwg yn sydyn, a pawb di chwarae'n dda, pawb di chwarae'r rhan, a canlyniad arbennig, felly 2 gêm, 4 pwynt dechrau arbennig o dda yn erbyn tîmau anodd, felly fydda ni'n teithio nôl i dde Cymru heno, yn hapus efo Gwyn ar yn wynebau. Wyt ti'n teimlo fydda ni'n gystadleuol dydd nesaf yn erbyn Reading? Ydw, dwi'n meddwl oedd y perfformiad addawol, ti'n gweld y partneriaethau yn dechrau gweithio, Dobson a Lee'n cydweithio'n dda, a Cannon yn dod i fewn i'r gêm, y gêm mynd ymlaen, a Refn chwarae ar y dde yn creu bob mas o drafferthion i'r cefnod. Mae
wedi codi calon i Iwan, byddai'n nôl yn happy clapper ydyn wrth nesaf. Bydd, os da ni'n digwydd cael ymosodwr newydd hefyd, dwi'n meddwl fydda ni'n dim peryg yn yr adran yma. Gawn ni weld be fydd y ffenest trosglwyddo yn ddangos, ond mae'r garfan sydd gen ni'n barod yn mynd i fod gystadleol. Dwi'n meddwl fydda ni'n hyderus o fod canol y tabl a falle yn mynd am y gemau ail chwarae, ond chydig bach o hyd yn y blaen yna, falle chydig mwy, a mae Paul Mullin yn agos i ddod yn ôl. Felly mae yna glapwyr hapus yma yn Bolton heno, a edrych ymlaen am y gêm yn erbyn Reading dydd Sadwrn. Dyma ni yn y maes gwyn, cyn y gêm yn erbyn Reading. Canlyniad arbennig i ni yn Bolton dydd Sul, ond mae Reading hefyd efo 4 pwynt ar ôl 2 gêm fel Wrecsam. Felly mae'n gêm bwysig hefyd, dwi'n meddwl, os ni yn cael buddugoliaeth, mae'n argoeli dda am weddill y tymor. Tîm newydd ddod allan, un newydd, Refn, nath cael gêm dda yn Bolton ar y fainc, ond Barnett yn ôl ar y dde, a mae'n chwarae trwy de, so yn gallu croesi well, so allai weld hynny. Newyddion mawr ydy mae Paul Mullin ar y fainc, felly mae hynny'n codi yn gobeithio ni ar y gwyn a'r gwyneb sawl un, ond gêm anodd dwi'n meddwl, ond tîm ifanc gan Reading falle oedd Gareth Blaney yn dweud bod wedi bod yn aros yn yr un gwestiwn nhw, a bod cefnogwyr Reading yn dweud bod y tîm ar gyfartaledd yn 11, felly falle bod y gyfle yn fanna. Be ti'n fel Arwel? Ti'n edrych ymlaen am y gêm? Ynddo, dwi wedi sylwi fatha lot o bechgyn ifanc sydd yn y gyngrair yma, yn erbyn Bolton, hoci ifanc, cyflym, heini. Dwi'n meddwl na dyna di'r her mynd i fod un 3/5 yn y cefni, dwi'n meddwl, ond hapus iawn efo'r tîm, dwi'n rhaid gweld Parky'n tincro lot efo'r 11 cyntaf yn y gemau cyngrair, a o'n i jyst yn siarad yn sydyn yma efo Ifor cyn dod ar y camera, a jyst, mae yna gystadleuaeth gwirioneddol am llefydd yn does. George Evans ddim cweith i gallu cael ei le yn y tîm ar hyn o bryd, felly ddim am beth iach. Dwi'n edrych ymlaen, a wrth y modd yn gweld Mullin i cael rhyw 10 munud bach ar ddiwedd y gêm. Wel, a mae werth dweud bod y gystadleuaeth ar y fainc, di George Evans efo ar y fainc heddiw, a Sca sydd yn fatha cefnwr mawr, falle bod y le i rywun fel achos bod ni ddim yn wych ar Gorneli ar y funud, ond mae'r gystadleuaeth yn mynd i fod yn ffrwydrol ar y funud, sydd i dweud. Ifor, be di dy deimladau di? Ti'n teimlo'n hyderus? Dwi'n meddwl hyderus. Dwi'n meddwl mae Reading Bolton ôl ar tymor anodd, tymor dwytha. Ond maen nhw wedi cael dechrau da'r tymor gath nhw pwynt i'w Birmingham. Ond os na ni gynnaf ni wrth dwytha, sef sticio'r cynllun, dwi'n meddwl bod ni'n oreit. Dwi'n meddwl disgwyl i ni ymosod bach mwy na wrth dwytha. Ond dwi'n teimlo nath ni reoli diwedd y gêm wrth dwytha. Felly, pam lai. Mae'r happy clapper yn ôl. Wel, newyddion da. Mae wedi cael peint. Ydy, dyna fod mae'r lefel y claprwydd yn uniongyrchol hefyd efo lefel yr alcohol, dwi'n meddwl. Ydy, dwi'n meddwl mae o'n wahanol iawn, nath ni chwarae'n wych dydd Sul, ond parcio'r bws nath ni a car mawr o'r gêm. Mae'n wahanol iawn trio newid hynny yn arbennig yn erbyn tîm, sydd falle fel ti'n deud Arwel, efo mwy o gyflymder â ni, a felly fydd o'n gêm ddiddorol, ond y cwestiwn mawr ydy, wyt ti'n meddwl fydd y canlyniad? Dwi'n gweld gêm gyfartal. Yn y tymor yma, dwi'n mynd gweld Parky'n gwthio gymaint falle am ei nath o, yna bwysau yna fo i ennill a cael dyrchafiad yn y ddau dymor dwytha. Dwi'n meddwl bod y pwysau yna cweit yr un peth, felly fydd o'n chwilio am berfformiad, fydd o'n hapus efo pwynt heddiw, dwi'n meddwl, yn erbyn tîm fel Reading, felly dwi'n mynd i fynd am 1 gol yr 1 heddiw. Ifor? 2-0 Mullin oddi ar y fainc. Dwi'n obeithio am buddugoliaeth hefyd, achos dwi'n meddwl
oedd yn ddiddorol clywed Sam Vokes yn dweud sut oedd awyrgylch y Caeras di effeithio Wickham wythnos diwetha, efo Wickham di dod yn ôl yn gryf fewn i'r gêm, ond os da ni eisiau gwneud yn dda tymor yma, mae rhaid i ni wneud y Caeras i fod yn gair. Sori, dwi'n gofod y cefnogwyr yn licio Caer, ond dyna ni. Felly dwi'n mynd am 2 gol i 1 a buddugoliaeth i Wrecsam. Wrecsam, 3 gol, Reading dim, 7 pwynt ar ôl 3 gêm, a dwerydd yn y gyngrair, Stockport yr hen elyn, 2 pwynt ar y blaen, ond dechrau arbennig o dda. Be ti'n fel Arwel, ti'n hapus? Ynddo, hapus iawn o'r canlyniad yna. Debyg iawn i be wnaethon ni ddarogan, really, tîm ifanc Reading. Dim cweit digon o gythrel yn nhw, o'n i'n meddwl bod ni wedi cadw siap yn dda iawn. O'n i'n meddwl bod Dobson yn rhagorol unwaith eto, oedd Barnett yn wych. A jyst yn cymryd y cyfleon, o'n i'n glinigol iawn, o'n i'n gry iawn, oedd y gêm, wel, drosodd 5 munud ar ôl yr ail hanner, felly canlyniad gwych a perfformiad solid iawn. Y Cwando yn y gol ddim wedi gorau wneud llawer, un arbediad arbennig pan oedd ei angen o, ond heblaw am hynny, oedden ni'n eitha cyfforddus, beth y ti fel, Ifan? Ie, buddugoliaeth dactegol, sy'n rhaid dweud o, i raddau, gadael nhw gael y bêl, oedden nhw'n chwarae'n daclus, pasio fo'n neis o gwmpas y canol, ond ddim creu dim byd. Oedden da ni jyst yn gallu droi ymlaen raddau, slow, quick, slow, symud o i ben arall y cae, cael bêl y bocs a sgorio. Mae'n greit, a mae'n edrych fel dechreuad gwell na tymor dwytha, so hapus iawn. Lot gwell na tymor diwetha, i fod yn onest, a da ni dweud hyn salbaith i Wrecsam ddim dîm sydd yn dibynnu ar y meddiant, a da ni'n cyfforddus chwarae heb ddyfo, a enghraifft ar allan dod yn edrych yn berig, a mae'n bwysig deud hefyd, Paul Mullin yn dod ymlaen am 20 munud yn yr ail hanner, felly bydd o'n ôl yn fian. Sut wyt ti'n teimlo ar ôl y dechrau yma ta? 7 pwynt, 3 gêm? Ie, ddiddorol gol, mae'r tîm esti ddilfynu, wedi cael dechrau da iawn, dwi'n bod arwydd o cysondeb, chwaraewyr di ennill i lle yn y tîm, wrach y tîm fel Bolton a Reading, lot o chwaraewyr ifanc, fel o'n i'n deud cyn y gêm. O bosib bod nhw'n gwybod 11 cryfa, dwi'n meddwl da ni'n gwybod 11 sy'n perfformio digon da i ennill ar hyn o bryd, a oedd hwnna i weld ar y cae heddiw, sy'n ni'n dweud. Ydy, wel, y fainc gen ti Revan, Stephen Fletcher, Paul Mullin, eto chwaraewyr cry ar y fainc hefyd. Ska, dwi'n meddwl, falle fydd yn dechrau efo ni yn y dyfodol. Felly, mae pethau'n argoel i'n dda. Mae'r ffenestr osglwyddo yn mynd i gau mewn 8 os, wyt ti'n gobeithio weld rhywun yn dod i fewn, Ifon? Dwi'n mynd i ddweud eto, ymwysodwr tisio, rhywun sy'n gwneud rhywbeth gwahanol. Rhywun maw sy'n gallu chwarae 90 munud. Dwi'n meddwl da ni wedi fyny ar Palmer a Fletcher i rannu'r gêm. So hynny'n da, ond dwi'n meddwl mae'r system yn ei le rwan, mae pawb yn gallu chwarae yn y system. So ni'n gallu chwarae mwy na lai 11 gwahanol a chwarae'r un system. Ac o bosib cael yr un canlyniad. Dwi'n meddwl maen nhw'n chwarae'r park i bol yma, maen nhw'n chwarae fan dda. Gêm mewn 8 os yn erbyn Peterborough i orffen mis Awst. Be ti'n disgwyl gweld yma Arwel? Dim lot o nediadau, dwi'n meddwl. Sy'n cadw cysondeb. Barnett yn heiddi cadw i le ar ôl heddiw. Dwi'n meddwl, rhyw 15 croesiad i mewn cyn hanner amser, felly sy'n ni'n cadw'r un tîm. Hanner awr i Mullin, wrach. Ie, mwy amser i Mullin falle. Mae rai fi dweud, oedd Revan yn arbennig o dda am Bolton yn amddiffyn, felly swn i'n synnu os falle neith o newid pethau chydig. Ond, ie, ti'n am newid gormod a rhaid ti ddeud, so gêm gyfartal, 8 pwynt ar ôl 4 gêm yn mis Awst yn dechrau arbennig o dda.
Beth ti fel efo? Ie, mae'n mynd i fod gêm anodd, ond Peterborough wastad yn cystadlu. Tua pen i'ch ar tabl. Mae'n mynd i fod yn galed. Peidio chwarae Barnet ar ôl heddiw, mae'n creuodd o'r 2 gol. Dwi'n ymddiried yn llwyr yn parci, mae'n rhaid fi ddweud, mae'n gallu gwneud byd yn wrong i fi ar y funud. Mae'n glapwyr hapus iawn yma, a gobeithio yn y gêm nesaf fydd Wrecsam yn rhoi y bêl i mewn i'r gôl.